posibilidad cu coronavirus por yega Aruba. Ta cuestion di prepara nos mes debidamente. Tin tur e protocol in place, tin tur e procedura in place, concientisa, informa comunidad di importancia di prevencion, di laba bo man frecuentemente, usa hand sanitizer riba 60% cu alcohol, no nister di hende, evita di bay den grupo grandi di persona, kiermen e ta un responsabilidad di nos tur irespecto cua color politico bo ta representa, cua compania bo ta traha, un responsabilidad di tur pa share informacion cu gobierno ta share cu comunidad, pa tur ta consciente di e consecuencia cu e coronavirus por tin pa pais Aruba. Si bo mira cu na America caba, presidente Trump a pidi Senado, a pidi Congreso 2.8, 2.5 biyon dollar pa deal cu e crisis, nan a aproba 8.5 biyon dollar. Na Union Europeo, nan a pone 30 biyon euro disponibel pa deal cu e crisis. Nos a presenta un presupuesto na parlamento cu nos mester awor debati e den presupuesto aki. Nos tin cu cumpli cu normanan stipula pa CFT, cu nos mester tin un surplus di 45 miyon, pero den peticion cu nos ta bay na gobierno Hulandes y parlamento di Aruba pa duna nos flexibilidad conforme articulo 23 di ley di LAF, caminda den un situacion di crisis, bo por haci un apelacion na gobierno Hulandes pa desvia di norma. Esey nos tambe ta haci, pasobra e crisis aki, obviamente, nos mester placa pa deal cu e crisis. Nos a prepara un plan di contingencia caba di parti ATA, gobierno tambe a presenta un fast track di proyecto economico pa yuda nos economia. Tambe gobierno ta trahando riba un plan di contingencia den su totalidad y pesey ta apelacion na tur politico, tur miembro di parlamento pa hunto ban yuda gobierno traha riba un bon plan pa scapa economia di pais aki, pa si mira kico ta e consecuencia cu coronavirus tin pa economia mundial, toch ta motibo di preocupacion kico por tin consecuencia pa nos como gobierno. E salud di nos hendenan ta bin na prome lugar. Nos mester percura pa garantisa e cuido na nos ciudadano, mas na mes momento nos tin cu cuminsa prepara nos mes caba pa e efecto economico y financiero cu e crisis ta trece cune.